Witam w kolejnym filmie przy kawie. No i właśnie na początek najważniejsze ogłoszenie. Kupiłem sobie nową kawę. Tak, koniec ogłoszeń. Przechodzimy do dalszej podróży wstecz w moich przygodach z grami. I teraz jesteśmy w latach, w tym odcinku będą 2 lata, 2019 i 2018. W poprzednim były 3, 20, 21, 22. Mógł ten odcinek spotkać się z hejtem z powodu dużej ilości Fortnite'a, który jest kontrowersyjną grą, ale nie martwcie się. Już jesteśmy przed tymi czasami, więc ta gra już się nigdy więcej nie pojawi. Więc żeby nie przedłużać, zaczynamy. I jeszcze na wstępie chciałem 2 wyróżnienia dać do poprzedniego odcinka, o których zapomniałem. I pierwsze to będzie wyróżnienie do roku 2022, kiedy to grałem w Pokémon Let's Go Pikachu po skończeniu Luigi's Mansion 3 i w te Pokémony grałem jakieś 10 godzin, może nawet więcej, może z 12 i doszedłem do takiego gym leadera, co to była taka dziewczyna, która miała jakieś Pokémony trujące. Pamiętam, że ona miała takiego kwiatka jakby fioletowego, nie pamiętam nazwy, Vileplume czy jakoś tam. I on miał jakiś taki atak, że zadawał mi bardzo duże obrażenia i jednocześnie lecząc się. I ja wtedy grałem tak na pałę, wszystkich rozwalałem starterem, więc w ogóle tam żadnej taktyki nie miałem. No to jakoś zablokowałem się właśnie na tamtym gym leaderze i odpuściłem sobie wtedy tą grę. I dopiero w 2024 zacząłem ją od nowa i ją przeszedłem, ale w 2022 tylko takie wyróżnienie i jeszcze jedno wyróżnienie z 2021 będzie to Command & Conquer oraz Command & Conquer Red Alert Remaster, czyli remastery 2 najstarszych gier z serii Command & Conquer, które kupiłem sobie na Steamie i pograłem w nie ładnych parę godzin. W Command & Conquer przeszedłem prawie całą kampanię GDI oraz w Red Alerta grałem sobie troszkę w meczykach sieciowych na multi z innymi graczami, więc to jest takie wyróżnienie. No i cofając się dalej w lata wstecz, czyli już nawet w tym odcinku do lata 18-19 nie będzie już więcej wyróżnień, no ponieważ cofamy się już tak daleko w przeszłość, że nie jestem w stanie sobie przypomnieć tytułów jakichś, których nie przeszedłem, ale w które grałem na tyle dużo, że byłyby godne wyróżnienia. Więc przechodzimy już do właściwego rankingu. Zaczynamy od roku 2018. W 2018 roku przeszedłem tylko 5 gier, więc to był taki rok, kiedy miałem mało czasu na granie, miałem dużo spraw ważniejszych niż gry, więc na miejscu 5 Assassin's Creed Freedom Cry, który przechodziłem na PlayStation 4, miałem go z PS Plusa, nigdy bym takiej gry nie kupił osobiście. No i totalnie mi się ta gra nie podobała. W ogóle się w niej dobrze nie bawiłem, wręcz grało mi się w nią koszmarnie, powiem szczerze. Dosłownie zmusiłem się, żeby ją ukończyć, bo wiedziałem, że jest bardzo krótka. Jak już ją zacząłem, to nie lubię na ogół. Zdarzy mi się oczywiście nie kończyć gier, ale to na ogół takich, które tylko ledwo tam liznę przez pół godzinki czy coś, ale jak już rozgrzebię tytuł, to nie lubię go nie kończyć, dlatego zmusiłem się, ale totalnie mi się ta gra nie podobała. Klimat w ogóle do mnie nie trafiał. Cały ten klimat jakiejś tam wojny, znaczy walki niewolników o wyzwolenie to są takie bardziej amerykańskie jakieś realia. Dla mnie to jest nic, co by mnie interesowało, także bardzo kiepsko się bawiłem, w ogóle się nie bawiłem, zmusiłem się, żeby to przejść i dlatego bawiłem się nawet gorzej niż przy Spider-Manie, w którego grałem w 2024, także Spider-Mana oceniłem wtedy, jeżeli ktoś pamięta, na 5/10, więc tego Asasyna bym ocenił na 4/10. Dla mnie to fatalna gra, naprawdę. Oczywiście nie spinajcie się, jeżeli wy lubicie, to jest tylko mój subiektywny ranking. Okej, miejsce 4. Miejsce 4 to Hotline Miami.
również na PlayStation 4 ogrywane. To tytuł taki arcade'owy, indyk, z grafiką taką, no, można powiedzieć 16-bitową, pixelartową, w którym to mamy widok od góry, chodzimy sobie po takich różnych budynkach i walczymy, rozwalamy kolesi. Jesteśmy takim jakby hitmanem. I co jest ciekawe w tej grze, że jesteśmy dosłownie na jednego strzała, więc oberwiemy tylko raz i giniemy i całe piętro budynku musimy powtarzać od nowa. Ale jest to tak szybka i dynamiczna gra, że te powtórki to nie jest coś jakoś męczącego, bo po prostu z każdym razem, z każdą kolejną śmiercią uczymy się rozkładu tych przeciwników i za każdym razem idzie nam coraz lepiej. Jak widać, gra jest też dość brutalna, ale grało mi się w nią naprawdę fajnie, naprawdę taki powiew jednocześnie old school, a z drugiej strony świeżości w rozgrywce. Naprawdę godna polecenia gierka. Nie mam pojęcia, o ile w nią grałem. A w tego Asasyna, co był na miejscu 5, to grałem jakieś 4 godziny. Natomiast ten Hotline, no nie wiem, ile mógł mi zająć, nie mam pojęcia. I to jest dla mnie gra takie 8/10. Naprawdę dobrze się przy niej bawiłem. A ten, jak widać, koleś był twardy, miał kamizelkę. Ale na ogół każdy pada po jednym strzale. Ok, miejsce trzecie to będzie Uncharted Zaginione Dziedzictwo. Gra, którą też wymieniałem chyba w roku 23, jak dobrze pamiętam. Chyba trzecim, tak. Tutaj w 2018 przeszedłem ją po raz pierwszy w wersji oczywiście PlayStation 4. Jeszcze nie było PS5 wtedy nawet. No i co? No bawiłem się świetnie. Była to rewelacyjna gra. Tylko że właśnie miałem już mało czasu na granie w 2018 roku, więc nie platynowałem już tej gry. Splatynowałem ją dopiero w 2023. Natomiast wtedy ją po prostu tak na luzie przeszedłem, zajęło mi jakieś, może, ja wiem, z 10 godzin, może mniej. No ale bawiłem się bardzo dobrze, grafika w tej grze jest rewelacyjna. No jest to gra takie 9/10 dla mnie, naprawdę świetny tytuł. Dobra, przechodzimy do miejsca drugiego. Miejsce drugie, Shadow of the Colossus Remaster na PS4, który też nie wiem ile mi zajął przejście go, pewnie jest kilkanaście godzin. No w grę grałem już wcześniej na PlayStation 2, ale wtedy nie przeszedłem całej, gdzieś tak do połowy doszedłem. No i na PlayStation 4 bawiłem się przy niej bardzo dobrze, no grafika mnie oczarowała, naprawdę bardzo pięknie polepszona względem oryginału z PS2. No i co tu dużo mówić, no epicka, na maksa epicka, przepiękna gra. Doskonale się przy niej bawiłem. No i bardzo chciałbym do niej jeszcze kiedyś wrócić, jeszcze raz ją przejść. No i to też bym ją ocenił tak na 9/10, nawet blisko 10 by jej było. Jest to naprawdę rewelacyjna i rewolucyjna gra. Znakomita. Ok, dochodzimy do miejsca pierwszego. Najlepszej gry, jaką przyszedłem w 2018 roku. To będzie oczywiście siła sentymentu tutaj przemawiać. Jest to GTA Vice City w wersji PlayStation 2 ogrywane na PlayStation 4. Czyli nie jest to ten remaster, bo wtedy go jeszcze nawet nie było, tylko jest to oryginalna ta wersja PS2, która jest, znaczy już chyba nie jest dostępna w sklepie, odkąd wyszły remastery, ale była dostępna na PlayStation 4. Cała trylogia w tej wersji PS2 była dostępna i całą zresztą miałem. No i to, tak jak mówię, no siła sentymentu. Vice City to jest gra, jedna z moich ulubionych gier, jakie grałem w ogóle kiedykolwiek, także no nie ma się co dziwić. Jest to gra absolutnie 10/10, więc nie mogłem jej umieścić na innym miejscu niż pierwszym. Za każdym razem jak w to gram, to się bawię znakomicie. Ok, tak kończymy rok 2018. Najlepsza gra, w jaką wtedy przeszedłem, to GTA Vice City w wersji PlayStation 2. Przechodzimy do roku 2019. Szybko to dzisiaj idzie nawet. W 2019 roku przeszedłem 7 gier. Można powiedzieć kilka krótszych i kilka dłuższych. Na miejscu 7 będzie gra, w zasadzie kompilacja gier, ale ponieważ ciężko tu by było coś pokazać, to pokażę filmik z jednej z nich, bo była to składanka Sega Mega Drive Classics
No i tutaj przykładowa gra z niej Streets of Rage 3, która się na niej znalazła. No oczywiście nie przeszedłem, bo tam było 50 gier, oczywiście nie przeszedłem wszystkich tych gier w całości, bo to zajął mi cały rok i pewnie bym tego nie zrobił. Ale zrobiłem platynę w tej grze, więc można potraktować tą grę, że ją przeszedłem. No i właśnie nieprzypadkowo pokazuję tu Streets of Rage 3, bo chyba właśnie było takie trofeum, że akurat tą konkretną grę trzeba było ukończyć w całości. No i oczywiście tam trzeba było troszeczkę zagrać w każdą z tych 50 gier, ale w większości to wystarczyło chyba chwilę tylko zagrać, a tylko część miała trofea wymagające jakiejś dłuższej rozgrywki. Natomiast jeżeli miałbym powiedzieć, które przeszedłem w całości, no to może Sonika któregoś, Streets of Rage, chyba 2, 3, no kilka dosłownie tych gier, no ale mam platynę, więc na tej liście może się znaleźć, dlatego na ostatnim miejscu, ale i tak jest to bardzo fajna składanka i oceniam ją tak na 8 na 10. Ok. Miejsce 6, 2019 rok, Spyro the Dragon 1 remaster czy remake, nie wiem, to jest chyba remake. No świetna gra, krótka, to chyba taka na mniej więcej 10 do 12 godzin, platformóweczka, zrobiłem w niej platynę z marszu, przeszedłem wszystko, 120% ukończenia wbiłem, bo w tej grze się tak da, że można mieć 120%, czyli tak jak Kim Jong-un ma na wyborach w Korei 120% znaczy głosów na niego, tak? Tak samo tutaj można ukończyć grę na 120%. No bardzo fajna gra. W zasadzie w Spyro to grałem na szaraku w oryginał jedynie w demo. Nigdy nie miałem pełnej wersji, więc tutaj sentyment jakoś nie był szczególnie mocny, ale po prostu grało mi się w to dobrze. Największy jedynie mankament tych gier to jest to, że mają 30 klatek, a przy tak dynamicznych grach to niestety widać, no i mają jeszcze takie smużenie przy obracaniu kamery, co moim zdaniem jeszcze bardziej potęguje tą niski klatkarz, także to dzisiaj już troszkę trąci i kuje w oko, ale gra ogólnie bardzo fajna, takie 8 też na 10 i dalej na miejscu 5 będzie kolejna część Spyro, jeszcze lepsza, czyli Spyro 2, które od razu po przejściu Spyro 1 przeszedłem również i wbiłem w nim również platynę i to też zajęło z 12, może nawet pod 15 godzin. Trochę 2 była troszeczkę dłuższa od 1, no i nawet trochę lepsza bym powiedział. Graficznie no to wszystkie są takie same, bo to remastery robione wszystkie w tym samym czasie. Ale naprawdę bardzo fajne gry. No i tutaj jeszcze można by wyróżnić Spyro 3, które również zacząłem po 2 grać, ale go nie skończyłem, bo się za bardzo już zmęczyłem tymi grami. Jedna po drugiej, trzy gry pod rząd. To już miałem trochę przesyt i chyba Spyro 3 dokończyłem w 23 roku, jak dobrze pamiętam. Spyro 2, podobnie jak Spyro 1, też bym ocenił na 8 na 10. Miejsce 5. Ok, mały łyczek kawy. Przechodzimy do miejsca 4. Na miejscu 4 Far Cry 5. Zanim zacząłem grać w Far Cry 5, to najpierw przeszedłem sobie dodatek, bo miałem Season Passa od razu, więc najpierw przeszedłem sobie ten dodatek w Wietnamie w całości, następnie przeszedłem w całości ten dodatek na Marsie, potem zacząłem ten z zombie, ale on mi się nie podobał, więc bardzo szybko go porzuciłem, no i dopiero potem wziąłem się za podstawową grę. No i ogólnie Far Cry 5 podobał mi się ten klimat amerykańskich takich zadupi, takich sekt, co się właśnie kojarzą też z takimi czasami jakiejś hipisowskiej Ameryki. No ogólnie grało mi się dobrze w tą grę. Kiedyś to ja ogólnie lubiłem grać w Far Cry'e. To były takie serie gier, w których dobrze się bawiłem, natomiast dzisiaj to już nie za bardzo. Grafika robiła dobre wrażenie, bo tam fajne oświetlenie było, ta zieleń była taka dość realistyczna, także naprawdę fajnie się grało w tą grę. No ale niestety nie mogłem zrobić platyny, chociaż chciałem, bo już po sieci mało kto grał i ciężko było właśnie, znaczy w zasadzie nie dało się już wtedy wbić osiągnięć takich online'owych, no ale mniejsza o to. Ogólnie jeżeli chodzi o przejście singla, to była spoko gierka, fajnie miało się tych pomocników, że na przykład miało się psa i niedźwiedzia, albo jakiegoś najemnika, który za nami biegał.
takie fajne wsparcie. Każdy miał tam jakieś skille, na przykład pies mógł chyba wywęszać zaznaczyć przeciwników, wyczuwał ich, to wtedy na czerwono właśnie byli zaznaczeni, widzieliśmy ich i chyba jeszcze jakieś znajdźki nam wywąchiwał, także lubiłem z pieskiem tutaj biegać w tej grze. No i była spoko, jedna z fajniejszych części. Znaczy trójka, czwórka, Primal to są takie części, które chyba najbardziej lubię, bo w trójkę to w zasadzie no nie miałem za bardzo okazji pograć. W dwójkę też nie, no jedynka to już jest zupełnie inny typ gry, więc jakby nawet jej nie zaliczam tutaj do tej takiej współczesnej serii. Okej, więc to miejsce czwarte też bym to ocenił na 8 na 10. Grałem, no nie wiem, z kilkadziesiąt godzin na pewno, bo tak jak mówię, 2 dodatki przeszedłem, no i single też był dość długi. Myślę, że co najmniej ze 30 godzin. Przechodzimy do miejsca trzeciego. Na miejscu trzecim będzie Just Cause 2. Trzecia najlepsza gra, jaką przeszedłem w 2019 roku. Przejście zajęło mi też, nie mam pojęcia ile godzin, pewnie ze 20. Wydaje mi się, że ta gra nie była długa, chyba była nawet krótsza od trójki, od dwójki to zdecydowanie. No grafika trochę została osłabiona, to jest trochę takie żałosne, nie? Że trójka miała lepszą grafikę niż czwórka. Tylko że trójka strasznie kiepsko chodziła, no miała mega lagi. No a czwórka chodziła no w miarę w tych stabilnych 30 klatkach, więc dlatego chyba troszkę ją okroili, żeby zaczęła płynnie chodzić na PS4. Grało mi się dobrze. Parę rozwiązań w tej grze, które zostały wprowadzone, już mi się mniej podobało. Lepiej one wypadały moim zdaniem w trójce. Szczególnie to, że na przykład największy mankament moim zdaniem tej gry, jak w trójce rozwaliliśmy jakąś bazę przeciwników, no to ona już była rozwalona. Dopiero później chyba można było ewentualnie, jakby się chciało, na jakieś tam wyzwanie czy coś zresetować bazę, ale tak normalnie to ona już była na stałe rozwalona. A tutaj nie, jak coś rozwalimy, wyjdziemy z gry, wczytamy grę, to wszystkie bazy od nowa są. Od nowa są znów stoją, tak? I można je w nieskończoność rozwalać, więc to już tak jakby zdobywanie punktów chaosu tutaj przestało być głównym celem. No i to mi się nie podobało, bo ja lubiłem sobie tak wyczyścić całą mapę właśnie z tych baz wroga w trójce, a tutaj no niestety to było niewykonalne, bo te bazy się resetowały, więc to było głupie, ale ogólnie gra była spoko. I bym ją ocenił tak też na 8 na 10, czyli tak podobnie jak Far Cry, jak Spyro. Dobra, i przechodzimy do finałowej dwójki. Druga gra z drugiego miejsca, no to będzie uznana za popierdółkę, no ale przypominam, że to jest mój top. To ja tu oceniam. Więc tak, miejsce drugie. Sparkle 2. Jest to gra, którą grałem na PS Vicie. I o ile mnie pamięć nie myli, to grałem w nią chyba ze 100 godzin. Bo zrobiłem w niej totalnie wszystko. 100% osiągnięć wbiłem. Trofeów na PS Vicie. I no gra była później na tych poziomach Nightmare, no to była ekstremalnie trudna i kuleczki leciały bardzo szybko, było bardzo dużo kolorów, bardzo mało kombinacji i bardzo ciężko było po prostu no przejść to. Nieraz po kilka dni się męczyłem z jednym poziomem, żeby go przejść na tych najwyższych poziomach, no ale grało się oczywiście dotykowo, no i dla mnie to jest taka gra 10 na 10 i tutaj zdradzę taki mały spoiler, że również w tym roku wróciłem do niej na Switchu, więc na pewno jeżeli kiedyś powstanie zestawienie gier z 25 roku, to ta gra na pewno się tam pojawi, bo właśnie przechodzę ją na Switchu teraz. Także no dla mnie świetna gra, no ale nie ma się co rozgadywać, bo to tylko taka popierdółka mała. No i miejsce pierwsze, najlepsza gra, jaką grałem w 2019 roku, to będzie Days Gone. Days Gone, czyli bardzo fajna gra post-apo, gdzie walczymy z hordami zarażonych, czyli takich trochę jakby zombie, ale jednak oni są chyba żywi. W każdym razie dużo się od zombie nie różnią. Są szybcy, wściekli i atakują w dużych grupach. Gra jest takim sandboxem, gdzie gramy takim Harley'owcem, który właśnie robi dla różnych obozów różne questy i ma jakieś tam swoje prywatne motywacje, główny wątek
No i walczy z tymi zarażonymi, bo to jest cały ten świat opanowany przez tego typu stwory. Jednym słowem, no świetna gra, naprawdę doskonale się bawiłem. Chyba 80 godzin mi zajęła. Zrobiłem w niej platynę. No i rewelacyjna gra, no co tu dużo mówić. Teraz jest ten remaster, oczywiście moim zdaniem niepotrzebny, bo gra nadal wygląda bardzo dobrze w wersji PS4. Dla posiadaczy PS4 chyba za 50 zł można dokupić update do wersji PS5, co też moim zdaniem jest średnio opłacalne. Chyba że macie już tą wersję PS4 i byście chcieli, no ale ja już tą grę przechodziłem, więc raczej już nie będę jej kolejny raz przechodził. Więc dla mnie to totalnie nie ma sensu. Ale gra jest naprawdę rewelacyjna. Jeżeli ktoś jeszcze w nią nie grał, bo wiem, że ta gra była trochę niedoceniona i tak trochę przeszła bez echa. Nie wiem tak naprawdę dlaczego, bo to była rewelacyjna gra. I chyba to była w ogóle jedna z najlepszych gier, w jakie grałem na PS4. Z takich post-apo, no to obok The Last of Us 1, no to chyba to były dwie takie najlepsze gry. Z tym, że The Last of Us 1 to jest taka bardzo skondensowana, korytarzowa gra i bardzo krótka, natomiast tutaj mamy sandboxa, ale też ma fabułę świetną, także to nie jest to, że to jest sandbox i wszystko się rozmywa. Fabuła naprawdę jest bardzo dobra w tej grze. No i to tyle. Najlepsza gra z 2019 roku. Znaczy sama gra nie jest chyba z 19, może jest, nie wiem, ale przeszedłem ją w 2019, bo to o to tu chodzi, tak? Nie chodzi o datę wydania, tylko o to, kiedy grałem. Więc najlepsza gra, w jaką grałem w 2019 roku Days Gone, a w 2018 GTA Vice City w wersji PS2. I to wszystko. W kolejnym odcinku będę brał się za rok 2017 i potem będziemy lecieć dalej. Dobra, dziękuję bardzo, pozdrawiam, cześć.